ikakhulukazi izinto ezenzakala phakathi kwey'thandani. For ulwazi olundlula lana, hlala ku-G1 Solly Makamu channel. Manje sinithulela u-G1 Solly Makamu channel lapho anilethela khona izinto ezenzakala empilweni zethu mihla namalanga. Yingisa mangwa yi pfumale timhondzo hi ku rhumisa muyingiseri Tokoto Studios yi ku tisela nkateko wo endla vunavetisi eka Facebook page na le ka YouTube channel ya vona. Vuxokoxoko hi xitalo bela riqingho eka nambara 083 958 9310 kumbe u rhumela marungula ya wena eka email address ya ntokotostudios at gmail com. N'wana mani vutlhari bya mhangela hi ku buta. Muyingiseri, nkarhi lowu a wu rindzerile wu fikile. I maxangu ya mucholo, mucholo, maxangu ya mucholo. Loko vanhu mi hambana wa ya poyila van'wana, n'we ma poyilana swi ri mina no swi Hi vuyisa xisweswo emavhengeleni no yisa emahlweni. Yingisa! Mangwa yi pfumale timhondzo hi ku rhumisa. Muyingiseri, Tokoto Studios yi ku tisela nkateko wo endla vunavetisi eka Facebook page na le ka YouTube channel ya vona. Vuxokoxoko hi xitalo bela riqingho eka nambara 083 958 9310 kumbe u rhumela marungula ya wena eka email address ya ntokotostudios at gmail com. N'wana mani, vutlhari bya mhangela hi ku buta. Riperini la ku mi amukela ka G1 Solly Makamu channel loyi a mi amukelaku i wa n'wina the one and only G1 Solly Makamu wa kona. Emadyambyini ya siku ra namuntlha hi hetisela kumbexana ku korisela ti-episode ta Sis Tiyiselani Mashava laha hi nga ta va hi kha hi ti gimeta ku ri episode ya vona ya ku hetelela emadyambyini ya siku ra namuntlha. Mara before hi nghenela timhaka ta Sis Tiyiselani a hi rhangeni hi kuma risimu ka xiyimbeleri Kofi na Cremora va hi nyika risimu leri nga thyiwa ku Mavala ya Mangwa. Mina va karhati ku zamile nyana ku piritela mara mavala ya tiso hi lawa ku tshamile nyana ku piritela mara mavala ya tiso hi lawa. Amukela nakambe eh, hi tshemba leswaku mi tiphinini hi rinsimu ra Kofi na Cremora. N'wina mi lava ku promotion ya ku fana na ya Kofi na Cremora ya ku mita mi ta performa a Home of Technology live ku fana na Kofi, mi nga tihlanganisa na hina ka email address ya ntokotostudios at gmail dot com and then mi kota ku kuma vuxokoxoko bya kona. Ka hakeriwa, a hi mahala eh, and a hi koti ku pfuna lava va nga hava mali va ku tiputa. Ni ta kombela sis Tiyiselani na vona va ready va kona a studio va hi yisela mahlweni ti xitori xa vona ku ri se ku humeleli yini kusuka la a va gimeti kona hi nkarhi lowu nga hundza. I khale swinene se swilo swi hlanganeni hlangananini ti ka ti nga ha ngheni ma ta maxangu ya mijolo ma vona na sweswi to nghena hi wa vunharhu ene na nkarhi a ka ha ri wona lowa wa khale. Ho vona ku ri loko se ho lava ku landzelerisa nkarhi yi nga hela yi nga chayangi. Na madyambu ku ta maphorisa, loko ta maphorisa ka va ndawuta kombela Tiyiselani ka ta Mudavula. Ni ku hayi hi mina. Va ku ku na munhu a nga ta ta ku khomisa i be i be munhu. Ivi ni ku xo sungula i ri ni n'wi bele kwihi munhu loyi? A ku i ri i n'wi bele ka vona. Kasi xo xexo xi ya ni khomisa leswiya ni nga ya ni ya xi bela leyi nga hlangana kona patwini, leswiya swa ku va ni xi bele laha a xa ha swi vulanga. No mbe laha ni nga n'wi bela kona ni n'wi bele laha hikuva a ni tele na mati a la ta ni karapa, van'wani va ni byela ku la ta ni karapa. Lahaya ku tsakamaka mi ku vonaka ni ma swi vona loko mati ma ri na mafurha ma ka inani, ni ku laha ku tsakamaka i mati lama fana ni karape ho me ni n'wi bele laha. Xi ku hemba ya ya ni bela ni ku a nga ni hembeli mina, ni n'wi bele rini? A ku tolweni. Ni ku hayi a nga ni hembeli mina ni nga ri kona. Ni ku papa Masesi a ni ri kona mi tolweni? A ku a wu ri ka tomu. Ni ku ma swi vona ku wa ni sukela mehe ni tiva ni n'wi be tolo. Ivi na vingi kwalaya na vanhu hinkwavo va ku hayi loyi i biwe tolo i beriwe kwala, se vhe swi va swi inana ku hayi kasi wena i yo pfuka munhu u tlhela i n'wi tela laha. Ivi swi vhe swi va swi swi vhe swi va swi helile kwalano, ni vhe ni va ni yi wine hi ndlela yaleyo ku yini ni xi bele kwalaha kaya. Se swi tiyiselani kahle kahle i savage, mara a ni lavi ku yi kandziyela ngopfu ya vusavage bya vona. Ni kombela leswaku hi teka break nyana yo koma, ha vuya ku nga ri khale. Nongonoko wa maxangu ya mujolo wu ta ya emahlweni kwala ka G1 Sole Makamu Channel. Tshamisa xisweswe wena muyingiseri. Them Chest Computing and CCTV Installation. Vukorhokeri bya hina byi katsa ku ngheniseriwa CCTV, graphic design, branding, networking na programming, ku xaviseriwa ti-laptop na tikhompyuta hi tlhela hi ku lunghisela. Swi nga heleli kwalani, tihlanganise na hina eka nambara 073 439 2724 kumbe 073 807 5252. U nga rhumela marungula eka WhatsApp eka nambara ya 081 778 3992 kumbe u rhumela email eka chestermayana at yahoo com. Ndzi te Them Chest Computing and CCTV Installation, ku vule hosi. Hi vuyisa xisweswo emavhengeleni no yisa emahlweni nongonoko wa maxangu ya mujolo. Na khensa n'wina a mi ri kona loko hi ya break-ini ku va ma ha ri kona na sweswi mi nga lan'wangi mi tsutsuma, hikuva van'wanyana swa ti-break swa va nyangatsa hi mhaka ku a va voni nkoka wa swona. Leswi swi nga swa xiyimo xa le hansi ku swinene loko munhu a nge se tiva nkoka wa ti-adverts ku ri ti va ti kha ti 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 lava yini. Sis Tiyiselani, handle ka ku dya nkarhi ni kombela mi hi yisela mahlweni xitori xa n'wina. Ivi swi hindza na yoho a yi nga yimi mindhavulo hambi fambe khe yi fayetela vanhu a yi nga yimi. Siku rin'wanyana yi xava foni, loko yi xava foni a swo khiyakiya swa tifoni a hi swa yona. Loko yi la ta seteriwa pattern yi tlhe yi byela mina ku ni yi setela pattern. Se obviously loko yi seta hi me pattern ni ta va ni khe ni yi tiva ende swi nge endleki loko yi tlela ni nga khomi foni a swi kona sweswo. A siku rin'wana no khoma foni ya yona no kuma ku yi le ku chateni chata na nhwanyana un'wana wa muvhenda loko chata na nhwanyana luya wa muvhenda va sendelana na ti-picture kwalaya ivi swi ni vava loko swi ni vava ivi ni continue mina na nhwanyana luya hi foni ya yona yi tlele loko ni continue ivi ni swi vona ku e swi ta ni jampisela ni ku ni lava ku cinca nambara ta ku WhatsApp hi nambara yin'wana leyi i nga ha yi WhatsApp ta ku WhatsApp hi nambara yin'wanyana leyi hambi yo yi ri online i nga yi WhatsApp hi mhaka ku i nga ri nsati wa mina wa swi suspect-a ku mina na wena ha rhandzana a ni swi tirhisa na vutlhari nyana ivi ni cinca nambara ni lava sim card yin'wanyana ni n'wi WhatsApp nhwanyana luya ni ku leyi a nga ha yi WhatsApp ivi ni n'wi WhatsApp hi twanana ku hi ta hlangana a Thohoyandou hayi hlamali nampundzu loko yi ku ya Thohoyandou ni ku ha na mina ni ya Thohoyandou yi ku ya ndla yini ni ku ha ni ze ni ya vutisiwa ku ni ya ndla yini no ta ni ya cheka swin'wanyana yi ku okay yo a yi nga ri na swo vutisela vutisela ku loko hi ku ya ku sweswi yi nga ta ku ya ndla yini swi hela kwalano ivi nhwanyana luya ni ku i le kwihi a ku ni ta khandziya bazi ivi a fika khandziya bazi rero a phe mhani n'wi tivi ivi ni swi pulana ku i mbale njhani ivi a ni byela nhwanyana luya ku i mbale njhani ni mbale so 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 ni ku okay loko nge bazini nga hakeli i nhwanyana loyi a ndla se swa mina ni nga n'wi byela swona a ni yena yi tiva ku chata na mudavula ivi ni yima ku chata loko se a nghena ebazini swi vona ku okay munhu loyi a ni vulavula na yena hi luya ivi ni nga ha chati ni ku wo ni driver loko a nghena laya ende phela mi nga rivali ku mudavula yi nge n'wi vutisi nhwanyana luya ku why yi nga hakelangi swi ta jamba plus ku na mina laha bazini ende mina yo swi endla hi xikongomelo loko hi fika Thohoyandou ni ku i chika ku na nsati wa mina phela bazini i chika ivi nhwanyana luya a chika loko a chika ni fika ni tshama kwala bazini yi ri a se a ma ha yi le mi nge te mi la ta ya kona na kasi na ha ri ku pulaneni ku ni fanele ni hlangana na njhani na nhwanyana luya ivi ni ku hayi ni ta ya mbe mina u tsakisa hi ku khandziya bazi se yi ku e ivi ni famba ni ya ka spa ni ku a hi hlangani ka spa ni WhatsApp nhwanyana luya ivi loko ni ku a hi hlangani ka spa na ta va xoxo ku hi mpelampela hi yena na ivi ni n'wi baza nhwanyana luya loko a ri ka spa ni n'wi baza ivi ni tlhela ni n'wi WhatsApp ni ku a na ha tangi ka spa i lowa nsati wa mina le ku ni landzeleleni i va ku okay a ku na problem i mbale njhani nsati wa wena na no tivulela muhlovo wun'wana ni nga lavi a hatla a ni tiva se ni nga swi twisisi ku nhwanyana luya ni ya n'wi sungula njhani phela a ni i vutswaka phela a ni swi ni ta n'wi sungula njhani ivi njhe nhwanyana luya ni ku i nga ni fowuneli hi ku a ni chava ku va ta fona va bula phela va vulavula swi hambana na leswi mina ni nga pulana swona ivi dyambu hinkwaro ni tshame Thohoyandou na ha ri ku pulaneni nhwanyana luya ivi me ni jaha ni ya khandziya bazi loko ni ya khandziya bazi nhwanyana luya ni tlhela ni ku i nga hakeli kasi ni fike ni yi vutisa mudavula ni ku na nhwanyana wa so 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 a nga nghena a nga hakeli why na yo hake e hakeleni nga a wu swi vonangi kahle loko u hakeleni a wu swi vonangi kahle ivi ni ku okay loko o nghena sweswi a nga hakeli a ni ni ta n'wi vutisa i nga fambi i vutisela vutisela vanhu wa swi vona wena se swa i famba i kha ya holovisa holovisa no a ta n'wi holovisa ni ta n'wi vutisa why a nga hakeli bazini so yi ku i tirha bazini wena ni ku okay a ni tirhi kona ni nge n'wi vutisi ivi yi swi vona ku ende ni ta vutisa se yi nga vi na yi lava na problem ya ku ya n'wi hlamula ya n'wi fonela njhani nhwanyana loyi n'wi byela ku heyi i hakela hi ku se ni kona ni nga ha chiki bazini loko ya ni rhume ku famba xava mati ni ku a ni lava mati laha lavaka mati a ya xava a ni chava ku yi ta sala yi fona ku heyi loko i nghena i hakela ende mina ni n'wi byele ku a nga hakeli se a swi ta hambana ende phe mina ta susa hansi hansi laya loko a nga hakeli ivi ku fika nkarhi wo khandziya nhwanyana luya ni tlhela ni ku i khandziya maceleni a na ndlela ku loko se ni n'wi khoma ni n'wi fahetela ku nga vi na vanhu va nga ta disturb disturb ivi nhwanyana loyi a ti salela endzhaku loko a sala endzhaku loko a nghena u nghena u hindza no heyi sesi a wu hakelangi se a languta mudavula mudavula a ya ha swi tivi ta swi endlisa ku yini no n'wi ba nhwanyana luya ni ku ni ku vonana nampundzu loko i chata phela a wu chata na mina ivi ni n'wi ba nhwanyana luya ni tlhela ni n'wi chicha bazini ku ta va fambe hi yini a ni swi tivi ni nghena ni n'wi fayeterisa leswaku va gine va vuye va hlangana va yi lunghisa a ni swi tivi a ni swi tivi Ni tshemba ku na twala namuntlha ku ni jahe ngopfu i mhaka ya ku a ni lavi ku dya nkarhi na ha fanekele ni endla swin'wanyana loko yi chaya la so ene i swilo leswi swi lavaka nkarhi wo tala swinene mara ni ringete ku manyukuta ti-episode letiwani ta sesi tiyiselani ku hi ti heta namuntlha then nkarhi lowu taka hi ta hetisa ta sesi manyunyu then hi ta vona ku hi ta na yini swin'wanyana because swi tele swilo hi lava ku mi tisela swo se loko ka ha ri na leswa khale swa swa khomeleta. Sesi Tiyiselani mi heteleli mi helela kwihi n'wina na Mister Mudavula ma ha ri swin'we kumbe yi vheti yi chaya? Hi vuye hi va kahle na papa Mudavula hi hanya kahle se no ka ni nga tivi ku vo yo swi tshika kumbexani vo swi ndla kahle vo swi ba kahle mara hi ku ya hi mina ndzi tshama ni vona nchumu ha holovi swi ndle ku ri hi aka muti se hi va na muti wa hina se hi tshama kahle hi tsakini se na loko ku ri ku na swin'wana va swi ndlaka ni hayi va swi ndla kahle a ni se tshama na lava vo ta va ta ni byela byela ku heyi nuna wa wena hi n'wi vone hala hi n'wi vone kwini a va ha ni byeli na vona kumbexani vo swi ba kahle a ni nge vuli ni ku va tshikini hi ku loko no va tshikini lava hlekaka na vona va ta vhe va tsaka ku hayi a ni swi tivi ni tsakisa hi ku ve le ku ni hlonipheni mara na vona na nkarhi hinkwawo a va ni hlonipha ko va ku a ni mina swin'wana mehe a no famba ni swi lava mara sweswi hi happy hi kahle na ndyangu wa hina kahle a swi hi disturb nkarhi lowu hikuva hi nga koti ku aka hi vuye hi aka hi va na muti wa hina se hi tshame kahle se hayi na tsaka hi mhaka ku a ha ha ri ku holoveni na loko hi holova ho holovisa hi swa hina a ha holovisi hi ku ve ri mudavula ve ri va twanana na mani hala mara a ni vuli ku va tshikini Na khensa swinene loko mi ri ku ri tweni ririmi leri ni nga ku ri vulavuleni swi komba ku na ra sesi Tiyiselani ma ri twa ku pima ku a swi ze swi lava ku tlhokovetseliwa leswi va nga swi vulavula mi titwele hi ta n'wina hi leswiya hi Xitsonga va nge xibamu xi bele etindleveni hi pfala nongonoko wa hina emadyambyini ya siku ra namuntlha hi risimu ra Peter Magolongondo Bila lava va hi nyiketaka risimu ra ku pfala nongonoko ni kombela mi subscribe channel yi kota ku kula na hina hi kota ku kuma mafulufulunyana ya ku hi kota ku mi tisela minongonoko hi swi tiva ku na vanhu lava va nga ta yi vona loko hi mi tisela yona a hi ngo to tlhe hi ti vona hi hexe G1 Solly Makamu i vito ra channel leyi mi nga ku yi voneni G1 Solly Makamu i vito ra muhaxi loyi mi nga ku n'wi voneni G1 Solly Makamu swi ku yini swi ku yini ntsena ku ri na G1 Solly Makamu emasunguleni inkomu. Xi fikile xipayisisi xa le ntlangwini. Xi fikile xipayisisi xa le ntlangwini.